Aijjar video mazé añára saiyum de ek dhoilla word, hoi ek dhoilla mani. Endilla añára hoi eggúa word ore saiyum, ziín niki daily life or mazé use ó. Tóile aiyó tóile añára sai, number 1 mazé óilde trunk. Trunk en hoilé ziyán gasór mazán asé, mazán ore hoó, ziyán oru part no, guijjá no, mazán eriya. Tóile mazor part ore ki hoó? Trunk. Héndilla añátir surot ore ki hoó? Trunk. Héndilla trunk box, fetire ki hoó? Trunk box, trunk hoó de eriya. Tóile yar fore añára next areggúa sai, next areggúa óilde bow. Bow en hoilé tir. Tóile first word óilde tir. Tir ore ki hoó? Bow. Tóile yar fore next areggúa word óilde, onora dháttu ziín sóbi dekór, ziín niki golar tole dibolla bana, otóba endilla ze honó prize or mazé dibolla bana, zibá fúlor dhikká onora dekór, tóile ibáre ki hoó? Bow. Zibá endilla thai finibar somot golar tole de, endilla ar ze honó prize or mazé endilla eçe de diriya. Tóile yar fore añára next areggúa sai, crane. Crane en hoilé number 1 mazé óilde boga. Bogare ki hoó? Crane. Tóile yar fore next areggúa word óilde, ziín niki bodda bodda uan iyan ókkol tulé de, endilla ziyán onora sóbi mazé dekór, endilla gari inore ki hoó? Crane. Ziín niki endilla luwa ókkol, endilla bodda bodda gari ókkol, bodda bodda cic ókkol ouror tala tulé, endilla inore ki hoó? Crane. Tóile yar fore añára next areggúa sai, ibá óilde nut. Nut foila mani óilde, endilla ziín nut, eçe háttu dekór onora. Tóile endilla nut uan iyanor mazé laga, te nut ore ki hoó de? Nut hoó. Tóile yar fore háttu arekkán óilde badam ore hoó, badam ore ki hoó? Nut. Tóile nut or mani diyan. Ekkán mani óilde, mani zibá nut asé, issur giya mare de endilla, tóile endilla nut, faikor nut, tóile endilla nut inore ki hoó? Nut. Ekkán mani óilde badam. Tóile yar fore next word óilde sail. Sail en hoilé foila cúru mani óilde ziyán áte dóri táikke, endilla naçi don, ze honó ekkán jinis naçi don, ibáre ki hoó? Sail. Tóile yar fore next word óilde, zibá eggúa onora eçe háttu januar dekór, zibáre hoó de sail mas hoó, zibá hoó de fanir mazé táke, ibá eggúa endilla januar, hoó de sail mas hoó, ar Ruáingga hotát no ibá. Tóile ibá eggúa de mas, ek hísabe januar, fanit táke. Tóile yar fore next areggúa word óilde bat. Bat en hoilé zibá bat kéla de bat asé, e bat ore ki hoó? Bat hoó. Tóile yar fore next areggúa óilde zibá gór fakdoni asé, e gór fakdoni ibáre ki hoó? Hoó de bat hoó, gór fakdoni asé de ibáre. Beci bandor en hoó, ibá bandor no, gór fakdoni. Tóile diyan mani, ekkán óilde bat, ekkán óilde gór fakdoni re hoó. Tóile yar fore next areggúa word sai, zibá table. Table en hoilé diyan mani, ekkán óilde ze honó ekkán haz formor table, endilla English or table, ze honó ekkán hazor table. Tóile yar fore arekkán óilde héndilla ziyán onora gasór table dekór, iyanore ki hoó? Table. Table mani diyan, ekkán óilde endilla gasór table, arekkán óilde endilla lekár table, mani honó ekkán form eriya. Tóile yar fore next areggúa sai, letter. Letter en hoilé uggúa fannár letter, areggúa óilde habosor letter. Zibán English or uggúa uggúa huruf, tóile inore letter hoó. Uggúa uggúa sira inore ki hoó? Letter. English or letter, Burmese or letter. Tóile arekkán habos loi foóñsa de, ibáre ki hoó? Letter hoó. Tóile diyan mani, ekkán óilde huruf ore hoó, arekkán óilde habos ore hoó, habosor letter ore hoó de eriya. Tóile yar fore añára next areggúa word sai, bark. Bark en hoilé ekkán mani óilde kuñre eggúa gua de, ibáre ki hoó? Bark. Tóile arekkán mani óilde héndilla zibá giya asé, gasór bahol asé, e bahol ore ki hoó? Bark. Diyan mani, ekkán mani óilde kuñre eggúa guan, arekkán mani óilde gasór bahol ore hoó. Tóile yar for añára next areggúa word sai. Next areggúa word óilde plant. Plant en hoilé cúru mani óilde gas ore hoó. Fottí gas ore ki hoó? Plant. Plant en hoó de eriya. Plant. Next word or mani óilde, mani endilla gas, duar bambu asé de eriya, e duar bambu endilla ze honó factory mazé giya goré, endilla duar bambu re ki hoó? Plant buli hoó. Diyan mani. Foilar mani óilde gas ore hoó, yar for next mani óilde duar bambu re hoó. Tóile yar for next areggúa word óilde button. Button. Button en hoilé, button en ibá ze honó button ore hoó, héndilla switch eriya, ze honó button ore hoó. Yar for next word óilde button, zibá añára gonzir di button asé, e button ore de button hoó de eriya. Tóile duwa mani, ekkán mani óilde button ore hoó, switch, héndilla ze honó button, yar for next word óilde button ore hoó, gonzir di de button. Tóile yar for añára next word óilde ibá fan. Fan. Tóile fan ibá dui dhoilla gorí foribó. Uggúa foribó fan, ar uggúa foribó fan. Tóile fan mani óilde ze honó soiya, tuáñr fan ókkol, tuáñr fan ókkol en hoó de eriya. Tóile soya. Tóile yar for next word, next mani óilde ze honó fan ore hoó. Añára boiyar háide fan asé dé, fan ore hoó. Tóile yar for añárar next word óilde nail. Nail mani óilde diyan mani. Ekkán mani óilde zoloi. Zoloire ki hoó? Nail. Tóile arekkán mani óilde nok asé dé, nokore ki hoó? Nail. Nail diyan mani. Acá gorí buzí faijjó buliyóre, hás gorí video sai dé beci beci gorí. Ar video sailé keén lage comment box ot zanaiban, ar video beci beci share goríban. See you next video.